anamashoni izwi lethu lokuqala siyalithola kuLuke chapter 23 verse 34. Ithi bawo baxolele abakwazi abakwenzayo. Bazalwane, sengizokhuluma abakwazi abakwenzayo. Izwi lethu lesithu siyalithola kuHosea 4 verse 6. Ithi abantu bayabhubha ngenxa yokungazi. Bazalwane, njengoba uJesu asho ukuthi bawo baxolele abakwazi abakwenzayo because bahlushwa ukungazi. Bazalwane, ngikhumbula isitori kuJohn chapter 4 about the Samaritan woman owahlala duze nomthombo owamanzi. uJesu uthi, ngipha amanzi ngiphuze. Aphendula uSamaritan athi, uyazi ukuthi amaJuda namaSamaritan awahlangani na? Aphendula uJesu, kube bowazi ukuthi yi amanzi okuphila, bowuzongipha amanzi ngiphuze. uSamaritan woman uhlushwe ukungazi. Nalabe bamshaya uJesu bahlushwe ukungazi ukuthi bashaya abantu. Bazalwane, ningavumi ukushabalaliswa ukungazi. Namhlanje bazalwane, sizofunda ngoxolo. Sengizoya bawo baxolele abakwazi, bawo baxolele. Bazalwane, angazi ukuthi ngiyakhumbula si-enter ngeUJesu bankapa ngamatshe banyenza zonke izinto lezo. Bazalwane, yizi izinto ezenzeka kuJesu lezo. Baze bamthwalisa nge-crown of thorns. Noma bambona bleeder, azange bamfilele so. Baze bamphathisisa nomnqamlezo wakhe bazalwane. Noma bambona ngamandla. But still wathi bawo baxolele abakwazi abakwenzayo. Ngikhumbula uJoseph owathengiswa abobhuti bakhe. But still waba welcome babaxolele. Uxolo bazalwane, sila because of uxolo. Sinje ngoba sixolelwe. Hallelujah. Busa umama, busa usisi, busa ubhuti, i-teenagers, i-preteens, busa Sunday school, busa noma ingxolo ngaphakathi kwethu. Igama lami ngingu-Imisogigi. Bazalwane, namhlanje sashumayela ilizwi lesibili kwamazwi asixhenxe. uYesu abathethayo mhla ebethelelwa emnqamlezweni. Ilizwi lethu safumana kuLuke 23 verse 43. Lifundeka kanje. Uthi uYesu, enene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nami eparadise. Bazalwane, uYesu mhla ebethelelwa emnqamlezweni bebethelelwa namasela amabili. Elokuqala lathi, awunguye na uYesu, sisindise usindise nathi. Elesibili lathi, awumesabi na uYesu. Lajonga kuYesu laphinde lathi, Yesu, uze undikhumbule xa ufika ebukumkanini bakho.
uYesu waphinda lamazwi bawathetha wathi kuye, inene ndithi kuwe namhlanje uya kuba nam eparadisi. Bazalwane, lamazwi asifundisa ukuba it is never too late to turn back to God. Isela ebelisecane kuYesu zalishikelwe yimizuzu ukuthi litshabe, kodwa lakhetha uhamba noYesu. noYesu zange wabala izono zalo. Bazalwane, in other words, lamazwi asifundisa ukuba uxolelo lukaThixo lukhona. Ubomi obungunaphakade luyabonakala. Lisa otata, omama, abasha, teenagers, preachers in the Sunday school. Kama langu Mkhoni Sozeme, ndifundela izwi lesithathu. Ndifundela kanje. John chapter 19 verse 36 to 27. Fazi nanku unyana, nyana nanku unyoko. Bazalwane, ndikhumbula uYesu uThixo esithi kuMoses makaxhome inyoka yebhedu phezulu, kuze othe walunywa inyoka ayijonge uyakuphila. Uthi uDavide, bazalwane, amehlo wami ndiwaphakamisela ezintabeni, usizo lwami luvela emazulwini. Bazalwane, uthi uYesu kuMaria ngogebethelele emnqamlezweni. Fazi nanku unyana, nyana nanku unyoko. Bazalwane, uYesu before abethelele emnqamlezweni wesiviswa inhlungu. uMaria wayecinga kakhulu futhi wayekhathazekile. uYesu uthi kuMaria, fazi nanku unyana, nyana nanku unyoko. Kuba bazalwane, ufuna uMaria athathe zonke ingcinga zakhe azinike uYesu kuze ahambe naye ezindleleni zonke. Bazalwane, singabacinga kakhulu. Xa sixakekile bazalwane, singabajonga phansi, sibajonga phezulu, kuba usizo lethu aluzuvela phansi, lizovela emazulwini. Bazalwane, nanku unyana. Amen. Tata, mama, sisi, teenagers, preteens, Sunday school, worshipers, keep up there, kama lam uyabona nongawuza apha ndivele ilizwi lesine elathethwa amazwi athethwa nguYesu esemnqamlezweni. Izwi lethu solifumana kuMateyu chapter 27 verse 46. Lithi kanje: uYesu wadanduluka ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani, oko kuthi, Thixo wami, Thixo wami, undishiya ngani na? Eli lizwi lesiprofethi lathethwa nguDavide kuPsalms 22 verse 1. Lithi, Thixo wami, Thixo wami, undishiya ngani na? Mase sisiva kwizwi lokuqala, elesibili nelesithathu, siyava uYesu concerned about abantu nothingayo, mara ngexesha esenqamlezweni ekhala ngezwi elikhulu uyava there is a disconnection kuye nobawo. Uyava ngaphakathi ubawo umflathele akasekho kuye because ubawo akadibani nesono, because uYesu Thixo it's his life ubuqu. After izwi lesithathu kuthiwa kwabamnyama izwe lonke wakhala uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani, oko kuthi, Thixo wami, Thixo wami, undishiya ngani na? The point of eli namhlanje ukuthi life without God is nothing, because God himself is life. Amen.
siphethe Sunday School. Nome apha ngolwazi maphupho ozonika ilizwi ka-number 5 eliku-John 19 verse 28 elithi ndinxaniwe, naku-Luke 19 verse 10 apho indodana ikhanya abantu abalahlekileyo. Ozalwane ukubali nexesha ngicela nizele nifundele Philippians 2 verse 6 to 8 noMatthew 27 verse 37. So bazalwane, uYesu wahamba wayokhangela abantu abalahlekileyo. Wamele eshiye isihlalo sakhe kodwa kayahambo khangela abantu abalahlekileyo. Wafasta for 40 days or 40 nights. Zange wanqanwa, azange watya. Although Satan ebemthathe bemlinga, kodwa uYesu khangavumi uba uSathane amlinga. USathane amlinga. So bazalwane, uYesu uYesu wathi ndinxani, bazalwane kwakho ivinika yayimuntu kodwa yayirepresenta isizini ukuba muntu. So ke ngoku kuJob walahlekelwa yonke into, unana wathi walahlekelwa ngumyeni, uHana wangakwazi ukuzala abantwana ingoba yayisizini yevinika. Bazalwane, uYesu uYesu wathi ndinxaniwe, bona bamnika ivinika bebecinga uba bezosituation yakhe wes kanti bebemnceda uba so ngokubazalwane ukuba nawo kuloo situation ayizolapho uzobulela kodwa uzokuginya andiyazi uba bangathi abantu bakusizini evinika. So bazalwane, xa sithi uYesu ndinxani uzama ukuthi unxanele kona nawe Hallelujah. Lombe phambi kwenu ke ngokonako mpongwane class captain Sunday School. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje ndizonipha ilizwi le-6 kwamazwi amasixhenxe wawatshoyo uYesu ebethelwe esiphambanweni. Hallelujah. Ilizwi lethu lifumana kwincwadi kaYohane 19 verse 30. Cela undifundele possible. Verse 30. Angoko uYesu wayemkele ivinika, wathi kugqityiwe, wathoba intloko, wawunikela umoya wakhe. Enkosi bosifiwe. Amen. Hallelujah.
Hallelujah bazalwane. Wathi uYesu bazalwane ugqityiwe. Hallelujah. uYesu was saying actually bana imission yakhe elapha emhlabeni is accomplished. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Thetha ukuthi into ebeyizele apha emhlabeni bese beyigqibile. Hallelujah bazalwane. Akekho omnye nje ngaye. Hallelujah. Ebezele apha bazalwane uzokhangela asindisa abalahlekileyo. Hallelujah. Ebese begqibile ke bazalwane. Hallelujah. Ebese sithi kugqityiwe. Hallelujah. Alaba kwephinda esithi uYesu ilento there will be a sacrifice that will needed to be made, but not anymore because he is the sacrifice himself. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Namhlanje lizoxelela bazalwane bana noba ubheke kwesimini isimo. Hallelujah. Siyazi ba emazulwini igqityiwe. Hallelujah. Noba ustuck kwiphasi yazi ba igqityiwe. Hallelujah bazalwane. Namdashiya indawo enkosi. That the Lord has said before his last breath. Luka chapter 23 verse 46. Ithi ezandleni zakho ngiyawunikela umphefumulo wami. Baba, ezandleni zakho ngiyawunikela umphefumulo wami. Ayingathanda ngizwa. Father, into your hands I commit my spirit. Baba, ezandleni zakho ngiyawunikela umphefumulo wami. Bazalwane, for uYesu to fulfill his purpose on earth, bekufaneleke afumaneke alecala. That is why they say, and they accused him of theft. Bazalwane, for uYesu agqibe konke that he was meant to do apha emhlabeni, they had to find him alecala. Amen. Baba, ezandleni zakho ngiyawunikela. Ibiyintoni kanti lena uYesu bezele emhlabeni?
uYesu ebesele uzothatha indodana yolahleko. Amen. Ebesele uzosusa the distance between me and God. Amen. Ebesele ngaphakathi kwethu to make peace between abantu noThixo. Amen. Baba, esandleni sakho ngiyawubeka. Bazalwane, uThixo akabulawanga sizikhonkwana zenu. Akabulawanga ushawa and to be akabulawanga the pain and the hardship that he went through. Akabulawanga yilonto. Uthe Baba, esandleni zakho ngiyawubeka umphefumulo wakho. Ingabe wena umthembe kangakanani uThixo namhlanje uthi Baba kulesimo engiso ngiyawunikela umphefumulo wami esandleni sakho. Jesus. Amen. Bazalwane iBhayibheli yasifundisa uba sifuneke simthembe as bebayi-3 phaya uThixo besisiphakathi and bekunalona obizwa ngoBarnabas. Abantu bebesithi to the soldier that the soldier should release uBarnabas ubulawe uThixo. Kodwa bebengayazi ukuthi they were making a prophecy ukuthi thina asidingi igazi likaBarnabas, kepha sidinga elikaYesu. Asidingi igazi likaBarnabas because his life was already full of sins. Yesu bekufanele afumaneke angedala to fulfill his purpose on earth. Baba, esandleni sakho ngiyawubeka. Amen. Uthi noma kuyisiphi isimo ojobene naso namhlanje, uqanga amadolo. Baba, esandleni sakho ngiyawunikela umphefumulo wami. So bazalwane, I want you to understand this in a way yokuthi uThixo ngoba besitsho njalo ebegcinisa umoya wakhe kuYesu uThixo, because he came back after 3 days. Ebeyenza ngalo 3 days, he was going to free the lost. He was going to take bonke abalahlekile. Baba, esandleni sakho ngiyawunikela.